Talofa lenei foi taeao Samoa o le lona 24 o Iuni, alo mai o le faaopoopoga o Tala Lauleitio Polenisia. Mai le Faamasinoga i Mulinuu i le Aso Gafua 23 o Iuni 2025, na toe fo'i atu le alii leoleo iā Jordan Sale ma video lea na poloaia ai e le Faamasinoga i le Aso Faraile talu ai e avatu ata sa taua i lana molimau. O le video sa faaali o le van lea na savali atu i ai le taifau ma tātā lona siusiu. O le ata lea o le van sa ulua'i faaali e leoleo i le 2021 o masalomia na lavea ai Ituau ma le tino. Peitai, i le molimau a Jordan Sale i lona talitonuga, a maua ane le van lea, o le taavale tonu lava lea e manatu na lavea ai Ituau. O le taifau na tātā ane le siusiu i le sosolo lemu atu o le van, e manatu Jordan sa tele sana meaai na maua mai lalo o le van. Peitai na tau atu i ai e le loia a Samuelu, o Samoa lava ia e tele taifau e mulimuli i taavale. Ma e leai foi se silafia faapitoa o lea alii leoleo e na te iloa ai amioga meaola. Ae tali Jordan, o mea uma na e tatau ona iloa e le tagata suesue. Na ia toe tata'i ane foi le mataupu a fomai Saina na vaai i le ata o manuaga o Tuau, faapea o se taavale maualalo na lavea ai, peitai, o lenā manatu o fomai Saina e o mai ua uma ona teu Tuau, e le i ai pe vaai foi i le faalavelave, ma e leai foi ni faamaumauga po o sa latou lipoti na faia ma avane i le faamasinoga. I nisi o tala, na oo le faasologa o molimau i le susuga a Lealailepule Rimoni Aiafi o lo o tuuaia i videos o faatalanoaga a Samuelu i luga o le Facebook. Na tāuaua'i nā tuuaiga uma a Samuelu faasaga iā Leala, ma ia teena le vaega o taua e Samuelu na alu i le fale o Leala ma la talanoa ma tau ane e Leala o mei le toalua o Frankie Sala i le taavale ma tago ai avane le tupe iā te ia. Teena malosi e Leala lenā vaega o le video a Samuelu. Na toe tā ane le isi vaega o le video o tau ai e Samuelu lona toe fo'i iā Leala ma tau i ai o lo o iā te ia lava le laau, ma e o lo o i totonu lava o le telefoni ma tala o le la taupulepulega sa ia pu'e le telefoni ma avane ai e Leala le isi tupe iā te ia. O lo o teena foi e Leala sana faaupuga iā Samuelu e pei ona molimau Samuelu, sa fai atu Leala pe mafai ona ia taofia lea mea ma avatu ai le tupe e $9,000 ma sa fai i ai e avatu le taavale le Land Cruiser ma ia ae fai ane Leala se i uma le palota. Teena malosi e Leala lenā faamatalaga a Samuelu e le i tupu. Ma ia tau foi, o ia e na te lē faia ni fualaau faasaina. Na atagia ane ai foi ma le faatalasua a se leoleo na fai iā Samuelu i le taimi o le suesuega ua lava nā tupe. O lo o teena foi e Leala se taupulepulega e fasioti Laauli ma Olo e pei ona molimau Samuelu i le video. Sa taumafai atu Leala e faamatala le latou sootaga i le olaga nei ma faipule ia iā Olo ma Laauli peitai na tau atu i ai e le loia a Samuelu e leai se sootaga o nā mea e talanoa ane ai Leala. Ma toe tā ane ai le isi foi video. O le lea ane ai i luga le lu'i a Samuelu iā Leala e alu atu la te o i le faamasinoga. O le fana na avatu iā te ia e lua kilipa na faatonu ai ia e fana le isi i taumeasina, ae o le isi e fana i le Robert Louis e fai ai functions e maua ai. Tete'e Leala e le i tupu lava lenā talanoaga ma Samuelu. Ae i le 2021 sa maona ane ai tala o le hit and run o le van ma ia. Ma e na te le i manatua lava sa vaai muamua iā Samuelu, ae i ai le tagata faapea sa alu atu iā ia iā Iulai. Ina ua ia faamatala atu e faigaluega iā Esau, na ia manatua ai loa foliga ia, ma faaauau ai le tala a Leala. Na fai mai loa e galue iā Esau, fai mai o ia e fia talanoa i le oti o Tuau. O le taimi lenā sa ia tulia ese ai loa ma lona fale e alu i leoleo. Peitai, na teena e Leala e leai sana taavale Land Cruiser o le 2019 sa lavea ai lona atalii, ave le insurance ma le iloa po o fea ua oo atu i ai lenā taavale. Peitai o faamatalaga uma a Leala e pei ona ia tautū sa faamaumau uma i ana faamatalaga i leoleo. Na tuu atu i ai e le loia a Samuelu e leai ma ni faamaumauga a leoleo o maua ane i le faila a loia a leoleo faapena foi iā latou. Ma ia faamatala ai e tele tagata e o atu i lona fale auā o ia o le faipule. E matala lona fale i tagata e o atu mo le fesoasoani ma e na te lē manatua uma tagata. O vaega uma lava o lo o taua i luga, sa tuuifesili ai Leala e loia a Samuelu, ma ia teena uma lava le sao o tuuaiga o i luga o le video, peitai, e leai ma ni faamaumauga o ana faamatalaga. Ma ia tau atu i loia o ia ua leva ona faatali i le aso o le faamasinoga se i faamamā lona igoa ma le faamaina o lona aiga. Ae o ia e le i alu i le faamasinoga e tali i se hit and run auā ua kilia lava lona igoa i le 2021 i suesuega a leoleo. Peitai na te le i fia taliina le fesili pe na alu e faatoese ma ave se tupe i le aiga o Tuuau. Ae ina ua fesiligia le ala e KC Richard po o lana fesoasoani na mafua ai ona molia Laauli ae tali le ala na o le faatasi lava ona alu i leoleo. Ma tuu atu i ai e le loia a Samuelu o lau tagi e le mo'i ua afua ai ona oo mai nei. Peitai na tali i le ala, Aua e te tuaia a'u le pepelo ma toe faafoi atu au upu i lou gutu. You wouldn't like it if I put you as a white trash. You earn respect, you're given respect. I le avaavau atu a Leala i le loia a Samuelu. Taimi lea ua tea le afa o le tolu, ae na amata le molimau a Leala mai i le tea o le 11 i le taeao, ma taofia ai le tu'i fesili a KC Richard Martin iā Leala mo se 5 minute. Ma mulimuli ane ai, faatoese Leala saying, I'm truly sorry for being rude to the lawyer. I'll take it back. I say my apology and I won't say it again. Ma fautuaina ai loa e le Faamasino le Afioga a Talasa Atoa Saaga Loia i le faasologa o latou fesili ma le filemu ma faauma ai loa le molimau o Leala ae valaau le isi molimau o le alii o galue le ofisa o taavale afi. E 67 le aofa'i o sui fou ua faaulufale aloa'ia mai i le Ofisa o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina i le maea ai o le faatautoga sa faia lea i le faaiuga o le vaiaso le Aso Faraile, aso 20 o Iuni 2025, i totonu o le Fale Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo o Samoa. O ia leoleo fou e toa 27 tamaitai ae 40 le aofa'i o alii lea ua avea nei ma leoleo fou. Faatasi ai ma alii e toa 20 o le a galulue i Tanumalala. I luma o le Afioga i le Alii Faamasino ia Matautia Leota Raymond Schuster, o ia lea na faatautōina nei alii ma tamaitai malu o le Malo fou i le faaiuga o le vaiaso. Na faailoa ai e le Faamasino i le taimi o le faatautoga i ofisa fou nei le tiute ma matafaioi o le a latou tauaveina. O le avea ma tamaitai ma alii malu o le Malo e galulue aua le puipuiga lea o se Samoa saogalemu. Na faailoa e le Alii Faatonu Sili ia Suao Junior Vaalotu e faafetaia le Afioga i le Alii Faamasino e ala i ana upu faamalosi e pei ona ia faamanatu ai ia i latou nei, ia faia pea le mea tonu ma le sao e ala i le faatinoga o latou tiute. O le aso 4 o Iulai o le masina fou o le tausaga lava lenei, lea o le a faia ai loa le sauniga faapitoa po o le faaauuga o sui fou ia i le maota o le Samoa Police Academy i Tafaigata. Tala na o lenei itulā mai lau Leitio Polenisia.